Vaurawng zun thil tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cung kan i lawm. March thla ni 23 kum 2000 kum 25 si. Tucaan tiang kan phaktertu Pathian cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. I vaurawng kan van ṭhut lonak zarkhat chung vaurawng hi kan van off kan van ṭhu kho lo. A ruang cu kanmah vaurawng zong hi kan dirnak kum li a tlinnak a van si cang. Kum li tiang dir kho ding hin planning zeihmanh kan rak suai lo. I a herh ai tiah khan a tlacha bak i a rak dirmi kha kan rak si i atu kum li tiang kan man kal cang i hi tiang mipi nih theih tawk nan kan theih dih. Kanmah zong kha kan ton ciami thil vialte siseh hmailei kan kal khawh rih lai dingmi cungcang siseh meeting zan chiar te ti awk in informal meeting he formal meeting he kan tuah ve i cu ruangah cun nai zarh hna kha cu a ṭhut zong kha kan rak ṭhu kho lo i asinain kan dothlennak tu cu kan boruak pi cu kan theih cio bantukin a linh chat saling pi kha a si ko rih i atu hmun tampi ahcun nunnak an liam cuahmah rih, thisen an luang cuahmah rih i cucun harnak phunzakip nih khan huang bangin a kan kulh i cuticun kan um cuahmah lio kha a si ko rih i atu hi tuzan hi kan van ṭhut ṭhan tikah hin mi kan sawm hna i a ruang phunphun ruang khan kan sawmmi hna kha an van i tim kho lo le kan van i hngak hna le atu tiang zong hi an van i tim tu kho rih hlei lo caah khan tuzan cu i ṭhut lawlaw ding nak cha khan cun a ṭhu khomi vial hi ṭhu si law a van line hna van ṭhat si le a rak lut khomi nih khan an rak lut te lai i ti khan kan rak kal chung phot ko lai i kan au hnawhchan cem dingmi hi tuzan hi atu lio ah kan Chinram kan Lairam ah a biapi cemmi dothlennak a si caah kan ralhrang he ki ai cheih saring bak a simi linsa cemi ai cheih saring bak a simi Falam ca hin Vaurawng zong hi thazaang van chuah ve usih ti kha kan saduhthah cu si. I minung kan ruah ning, kan hmuh ning, kan pom ning hi zong hi ai lo cio lo. Atu lio dothlennak caan a hung sauh tikah ruah ning a phunphun, hmuh ning a phunphun a um i khakha kha bantuk ruang zong ah khan thil tampi mi thinlung hi a vaivuanmi kha um. Kha kan theih ko, kan hngalh dih ko khakha. I zeikhom siseh ralhrang a doh cuahmah mi paohpaoh hi cu kan nih cu kan i Vaurawng nih cun kan ṭanpi dih hna, kan dirpi dih hna, an hnu in a si khawh chung in kan dirkamh dih hna ti hi kan kal ning peng khi a hramthok tein tu tiang a si i Karen ni zong kan rak bawmh hna, Kachin zong kan bawmh hna, Bunaka zong kan rak bawmh, Bunaka te team zong kan rak bawmh hna, Ashu Chin zong kan rak bawmh hna i atu zong hi atu hi linsa cukmak in atu i hriam khi do i dohnak i kah dohnak thawngpang fak taktak i kan theih cuahmah nak Falam khua kongkau hi ngaih sawsawh awk theih sawsawh awk a ṭhami a si ti lo. Cucaah cun mipi lakah khuaruat kho deuh, ruahnak kau deuh, thuk deuh khua ruatmi, khua hngal deuhmi nan um ṭheo ko lai. Cu, cu hna tal nih cun khua nan ruat lai i cu zong cu zeizat a va si hmanh an tu lio ah hin dothlennak caah cun a herh tukmi, an herh cemmi cu an herh cemmi thil thil kha si ko, kan theih ko. Le kha caah khan thazaang chuah khonak kan um si si ahcun a ṭha tuk ding khi si. Cun moral support zong kan i pek hrimhrim zong hi hau. Thinlung thazaang zong kan i pek a hau. Cuticun tuzan hi kan caan hoih ning khan caan kha kanmah nih kan van kalpi chung ko lai i kan hram thawknak puvan nangmah. thla kan campiak phat lo cun cun vaurawng kan thawk tawn ning te kan kan van thawk lai i kan caan kha a herh a rem ning kan van kalpi ko lai. Hello, thlacam hna sih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Vawlei kili ah ummi Chinmi, nihin ni tiangah na kan dirkamh. Bawipa kan kaltakmi, Chinland ah a ummi khua a sami vialte, Bawipa nangmah nih na kan zohkhenh i nihin ni tiang ralhrang kan dohnak ah hi tiang dirhmun ah a kan chiatu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Tuzaan caan hi ka pa, kan ram chungah kan khuapi Falam khuapi ah kahdohnak Bawipa a ummi kongah kannih nih kan ti khawh tawk. Bawipa fundraise in thlacamnak in Bawipa kannih kan dirnak kan dirhmun hi nangmah nih na kan hngalh dih. Bawipa tuzaan caan ah kan aunak kan aw hong kan theihpiak hram law kan mipi thinlung chungah Bawipa rian a ṭuan i kan khua a simi Falam harnak a tonnak le Bawipa atu lio dirhmun sining ah zaanghlei cawi in Bawipa kut a samh khotu an um nakhnga Bawipa an thinlung chungah nang nih rian ṭuan ko tiah kan nawl. Tuzaan ah kan chim kan rel dingmi kan palhnak um ahcun kan ngaithiam. Bawipa kan caan a dihlak in na kut thiang ah kan in chanh. Na Fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Yeah, na lawm. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nih khan a si khawh hramhram ahcun a herh lo tukmi comment kha rak kan ṭial piak hram hlah u. Ki kan kan i fiang dih cang ko. Kan i fiang dih cang thil vialte hi. Cucaah cun negative point of view pawl hi cu a si khawh chung in cun si khawh chung in hmu duh hlah usih. Positive lei in hehchet ti i thazaang i pek kha Jesuh Khrih Pathian zumtu kan si kan nih Chinmi Laimi cu Pathian Khrih nih a kan Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha ngei u ti Filipi pahnih chung i kan hmuhmi khi mah khi Khrih lungput cu kha si positive i thil hmuh khawh kha negative lei thil chim awk hmuh awk hi tol a cheng kan theih tuk cio kan ngaih ki kan nei tuk cio asinain kha kha a hau lem lo he thazaang i pek cio tu kha kan herhmi a si caah khan live zong hi atu a kan zoh chungmi khan rak kan share piak cio u law cucun Falam khua cu a hmu bal, a rak um bal, a rak tlongleng bal kan um lai. Acun a tlongleng bal lo zong kan um lai. Zei bantuk hmanh va siseh, atu ah kan dothlennak ah hin khoika hmun paoh hi an biapi dih. I cu lakah Falam khua hna cu pumpak cio in experience ti ahcun keimah pumpak zong Falam khua an sizungpi hna cu kan i bochan tukmi Falam khua sizung kan phak ahcun kan zawtnak vialte hi a dam dih lai ti tluk in ruahchannak kan rak neihmi kha kan rak fuh kan rak panh ciomi kha a si i mitthlam zong a cuang i kha sizungpi nak ah a rawk dih cang ti hna kan van theih tikah hin Nehemiah nih Jerusalem a rawk cang ti a theih tikah a hmu bal lo nain a mitthli he rawl ulh in thla a cam i a mitthli he ai ciah. Jerusalem ser ṭhannak hnga dingah khan a thi khawh chung khan ai zuam. Kha bantuk kha atu ah hin hi Falam khua dirhmun biakinn te hna, sizung te hna mitthlam van cuanter ah hin zei khua nan ruah cio? A zeidang a zeidang a herh huaha tuk lomi politic pawl ka khin buai tuk duh hna hlah usih. Khi natural common sense i kan hei hmuh khawhmi thil ah khin a za ko. Common sense kha America i Donald Trump le Elon Musk mirum cem le miṭhawng cem power nei cemmi minung le a rum cemmi minung hmanh nih hin an i tlaihtleng cu common sense kha si ko. Mah cu common sense zatlang khuatuak khawhnak te hmang usih law kan khua kan ram ca hin kan si khawh tawk tein dir ve usih, cawl ve usih ti kha a simple te khi si ko. Cu hlei i bia dangpi zong khi a hau tuk lem lo ngai te tiah cun common sense kan neih si ahcun le cucaah cun hi Falam khua hi atu ah hin a zei a si khom hmanh ah van dirpi van dirkamh kha a hau ve a hau hrimhrim i cucaah cun khuaruat kho deuh ruahnak kau deuh ruahnak thuk deuh lamhla cuan kho deuh hnu hmai her a thei deuhmi paohpaoh nih khan cun zel number ah khan rak nan ti khawh tawk te thazaang chuah khawh cio kha rak i zuam u law comment chia lei kap vialte hi cu tial hram hlah u. Zei bantuk politic hmanh atu hin tuzan bantuk ah cun kan pom lo. Zei bantuk politic ideology hmanh kan pom liam lo. Common sense te i khuaruah ning te tu kha kan cohlan cemmi cu si ko. Cu bantuk lungput he cun hi hi Falam dirpinak ah hin i tel cio hna usih, lungṭhul hna lo cu thazaang chuah cio hna usih ti kha ka van chim hmasa i ko an second wrong kan pu van midang lo sil kan mah pahnih khan caan kan kal chung ko lai i avan kan an van hong luh si si le kan chim ṭhan te lai tu cu nangmah atu cu mei kaunak bia kha van chim ta ve cu khawh cun na lung um bia na chim ṭhan ve te lai ke zong ka chim ṭhan ve te lai i kan pahnih van i chawng ko rih si. Kan pu mawi hmanh tu hi a lut kho lo, a ruang ka thei lo mu. Tu a lut cuahmah ko nan a lut kho lo. Zoom te pawl internet line hi khuaruahhar si khua caan ahcun an lut den ko nan lut kho lo tu hi. Me cucu zeikhom siseh Pu Van kha nangmah caan ka van in pek. Hello siseh. Tuzan caan ah hramthoknak Falam khua dirkamhnak tiah tlangtar in tlang au kan van thok bak si. Nihin ah hin kan dothlennak ah kan i palh rua tiah keimah nih ka hei ruahmi cucu kan dihlak in ka tinak si lo. Minung a cheubang politic a lut tuk kan dothlennak ah hin. Cucaah cun keimah i ka hmuh ning dothlennak kai fian ning te cun zei politic hmanh a um lo. Ralhrang kan doh caah ralhrang hi Chinram in dawi phot usih. Cu ralhrang kan dohmi a lu ban i kan chiahmi kan target bak kha kan tei bak in Politic kha cu cabuai cungah kanmah Chinmi kha bia kan i ruah te hna lai ti kha kei ka kalpi ning a si. Cucaah cun khoika hmun paoh i kan ram chungah Chin ram chungah ralhrang nih bom a thlak, kan inn kan lo a duah, a khangh, minung a kan thah ahhin ka tuar ning ai khat. Nihin ni ah Falam khuapi ah hetchet maw tiah ralhrang nih bom a thlak. Inn a kaang, inn lo a kaang. Hetchet maw tiah kan lai, kan lai ralkap hna nih a si khawh chung in hetchet maw an doh ve hna. Hi lio ah a lam a um chun te kannih ram thumnak ummi nih fangkul 30 40 50 tein kut kan samh awk bak a si. Cucu Pathian zong nih a kan duhpiakmi a si i nihin kan dothlennak hrimhrim ah hin cucu ram thumnak ah Pathian nih a kan phakter a chan zong a si caah nihin ah hin um sawh awk kan ṭha lo. Kan Chin ralkap hna, kan pasal hna, kan nusal hna nunnak zeimawzat nih an nunnak an pek cang hna. Hiti i kan um sawsawh ahcun kan cungah sualphawt hmanh a huah kho dingmi dirhmun ah kan dir ti kha kei ka hmuh ning a si i cucaah cun tuzan caan ah Dr. Bawi nih a chim bantukin Acu e kha e Falam e Halkha e Thantlang e Tidim e ti kha um loin politic kha um lo tein nihin kan dothlennak nihin ṭawhlan yi kala ah zeidah kan nam hmasa lai timi tu kha kha ah khan kan thinlung chia usih law tuzan caan ah hin kan kut samh hna usih timi kha kei kan sawm duhmi hna si. A tlawm a tam ah kan rian a simi kha kan dihlak in lungrual tein ṭuan hna usih ti kha sawm kan duh hna. Mah vial si rih seh, Dr. Bawi. Mm. Seh, si. Kha si, biahram ka van domh, biamei ka van kau. Kan ti lai cu. I kha mipi khuaruat kho deuh mipi nih hin kan dothlennak boruak hi kan i fiang dih cang. Vai sin piah len le ki vai fimter ngai kha kan hau bak ti lo. A herhmi cu a herhmi thazaang chuah kha si ko. I cucaah cun fim vai cuh len le hawi hlei thei hlei hngal lei i ki mah le mah vai ruah kha narcissistic narcissism narcissism an ti Mirang nih kha bantuk pawl kha atu ah hin hohmanh nih kan uar lo an uar lo simple tein atu zahan ah hei chim ko ning Nihin chun ah cash in biakinn chungah tangka a hung ka pek. Zan ah khan thla a cam bakmi kan dothlen ah hramthok tein tu tiang anih cu rian zong a ṭuan lo thla cammi si. Tangka thawh peng. Thawh peng. Tampi zong thawh lo ni cu a nei bak lo. Taktak in fangkul 30 hei ti te khan a thawh peng. Nihin chun ah khan dollar 100 zahan ah khan a ka pek i cu a ka pekmi cu Falam lei an tlang aunak ah khan ka hei kuat. Ka hei kuat i ka rak kuat piak chung lo a ti i cash in biakinn chung bak ah thla ka cam thlacamnak thlacam lio bak ah khin a hong ka bengh ka lau i cu thlacam lio cun ka ti le zahan i tangka 100 ka kuat piak na ka ti mi te kha a ti catlap te khin a van tom i a hong ka pek cash bak in i tian zahan ah khan ka rak kuat cang kha kha le kha bantuk thlacam taktak mi minung nih cun kha bantuk khan khi miphun a daw taktak mi Pathian a daw taktak mi minung hawi zong a daw tak minung cu khati khan Thil dang tampi a herh tuk lem lomi thil tampi ah khan an buai lem lo. Tangka kha an thawh ko. Khakha kha bantuk kha kan herh tu ah hin kan dothlennak teinak hnga ding ah hin kan herh. Le cucaah cun atu rak kan zohmi kan live zong hi rak kan share piak u. Rak kan share piak hram u. Atu ah hin i share piakmi hna kha hoi pazet kan si tu hi a kan share piakmi ka van rel ta la. Minung 35 a kan zohtu hi 124 an si i voikhat cio van share u law a kan zohtu kha nan tam deuh lai i nan zoh hrat ah khan cun zeital cu nan ruat ko lai. Nan ruat hrimhrim lai. A ruang cu midang rinh caan si lo. Khoika hmun paoh hi an biapi. Cucun do i kah dohnak fak doh i a chuahnak paoh hi a biapi i a bikin hi ralhrang he biatak te ai phomhmi hna paohpaoh hi cu biatak te ai phomh taktak mi hna hi cu kan i dirkamh ding bak kha si ko. Zeidang zei zeihmanh zeidang politics zong kha um duh hlah seh. Zeidang zong um duh hlah seh. Ralhrang he biatak te i ai phomhmi hi cu thazaang kan pek ding hna kha si ko. Le cucu atu lio kan dirhmun kha a si i cucaah cun atu lio ah kannih kan Chinram kan Lairam dirhmun cun Falam khua ah khin fak taktak in atu ah nikhat chung hna dawh ṭaih le yin mu ṭaih le yin raltuknak vanlawng bak i khua van van zuan van van kah te hna cu a ṭih a nung taktak mi si cu. Nikhat chungah dawh vei zaliang bak tu ah ralhrang vanlawng bak nih bom a rak thlak an ti ti si cu kan theih cio ko kha. Zeitluk in dah ṭih in nun mu. Zeihmanh hriamnam dohnak tlamtling an nei ve lomi mah thazaang tein uh, thazaang i chuahchuahmi tuahmi dothlennak cu khakha kan si ko. Mipi nih kan i dirkamh lo kan i ṭanpi ko lo khan cun khakha zeidah chim awk um ti. Pathian Pathian thla va cam len hmanh usih law Pathian nih cun direct cu vancung cun bom cu van thla bal lai lo le Pathian cu vancung cu meithal cu van kap bal lai lo le khua hngalmi minung a fimmi minung Pathian a theimi minung ka ho Pathian nih a van kan van kan rinh cu khana nih khan daw hi khuachia rianṭuannak bantukin thah duh le fir duh le hrawh duh i kan khua kan ram a hong kan hawk cuahmah mi hna doh ding hin Pathian nih a kan fialmi si cu Pathian rian bak a si. Mai na tuah lo a si ah khan cun Pathian bia na el kha si ko. Pathian rian kan ṭuan duh lo kha, kha bantuk kha si ko. Cucaah cun nawl ngaih e cu e khai kan ti lengmang mi vancung pennak cu nawl ngaih si kan ti lengmang mi atu bantuk caan i kan i zuan hnawh lo kan i dirkamh lo thazaang kan i pek lo si ahcun a zei cu a zei nawl ngaih cu dah um zei vancung pennak cu dah tlung lai zei bantuk Pathian nawl ngaih cu dah um lai ka cu sullam um lomi ka si pio ra ta chia lo ra ta chia timi na chimmi ai dang na ruahmi ai dang timi hla hi kan rak sak kan rak kan sak tawnmi bantuk ka si dingmi kan si. Cucaah cun hi teinak hnga dingah a biapi tukmi a si ve mi hi Falam dirkamh dirkamh dirpinak ding caah hin nan ti khawh zat paoh kha lunglawm tein fang khat a si zongah fang hnih a si zongah fang kua fang hra a si zongah a tam paoh cu ṭha te kan dihlak te thazaang tu hi lang dih selaw kan i dirpi ko lungrual kan hau ṭanrual kan hau kan dihlak tein lungrual ṭanrual a hau timi hi biatak tein i seh chih hna u selaw cu lo cun ral kan tei kho lai lo kan lung ai rual lo kan ṭanrual lo si si ahcun a sung khan he ai khat a sung ka khan ti ai khat atu bantuk caan hna i thei ko nai zeihmanh thazaang a chuah lomi cu a sung a khan mi khan an si ko a sung a khan mi kan si ko kan ka cun a sung ka khan lo kan ti lai nain teinak ding lam ti lo cu te teinak ding lam um lomi cu a sung khan he khat ko kan lung ai rual lo kan ṭan rual lo kan i zuan hnawh cio lo si ahcun a sung khan he khat cu ahcun kan si khawh tawk cio rak cawl cio hna usih ka pu van nangmah caan ka van pek ṭhan. Hello siseh. Tutan kan dothlennak ah he chet maw tiah Pathian sinah thlacam in heh tiah dothlengmi kan nu le kan pa kum upa cangmi tampi an um. Mino zong Pathian sin thlacam in hetchet maw tiah ṭan a lami tampi an um. Khrihfa kan si bantukin Chinram cu Khrihfa ram tiah kan ti i Pathian sinah thla kan cam. Nihin ni kan dirhmun ah hin teh nangmah kha thlacamtu kha na va si i zeitik khin dah Pathian nih hin teinak hi a kan pek hnga ti khi na duh ning in maw teinak hi hong kan pe seh ti na duh maw amah Pathian duh ning in timi khi phun hnih khin ka ruat. Cucaah cun fianghlang tein van langhter ka duhmi cu CB an hong um tikah a karlak ah aa tiah aho paoh ṭhen hnih bantukin kan ralkap an va kan van i ṭhen tikah lung a rawk cio, lung a caw cio. Cuticun kum li chung kan hong kal cang. Mehi chung i kan ral doh ning, teinak kan hmuh ning, cun hliam kan hei tuar ning a huap pi in ka zoh tikah aw Pathian sinah thla kan cammi hi Pathian nih a kan tinhpiak ning in teinak hi a kan pek a si kho ti hi kei cu ka zumh. AA hmang in a si ah maw Brotherhood hmang in a si ah maw Chinland Army hmang in a si ah maw CDF pengtlang hmang in a si ah maw Pathian nih zeitilam in teinak a kan pek lai timi tu hi a hngalh a har ngai. Cucaah cun nihin ni kan kal ning kan dothlennak lamthluanpi ka zoh tikah hin Pathian program a si kho ti hi ka zumh. Cucaah cun nihin ni zongah hi tluk in kan ram, kan khuapi hi tluk in a kan cil cuahmahmi ralhrang pawl zoh sawh i van zoh ding hi cu kei cu a rem ka chia bak lo. Cun uh, comment ah zongah zeimawzat nih nan van ṭial i uh, an hruaitu pawl ti bantuk tete zong kha nan van ṭial. Kan fiang ko. Hruaitu timi hi anmah zong minung an si, kanmah zong minung kan si ve. A caan caan ah cun kan i palh kho, a caan caan ah kan hmaan kho. Nain kha vialte kha va chia ko a si. Hruaitu lawng ma kan zoh lai. Hruaimi hna teh kan u kan nau, kan khua kan ram, hruaimi mi Falam myone chung vialte teh atu cu Falam kong kan hei ceih caah mu ma cu bia cu ka hman phun dang in ngai loin khi vialte teh hruaitu tham cu panga ruk te pen si ko cu khi mipi vialte khi teh ti kha kei cu ka ruah tikah nanmah zong nih nan ruah lai ti ka zumh. Cucaah cun kan chim voi hra politic kha cu a hnu ah chia usih. Atu lio dothlen lio ṭawhlan hi kala ah hin a nak a rang um lo. Cu peng kha peng a um lo. Anmah nih ti hna seh ti kha a um lo. Kan dihlak bak in kan ṭuan ding a si. Kan dihlak bak in kan i pek ding a si. Kan dihlak in kan, kan ṭan ding a si. Cucu lawng ah cun kan ram ah zalennak taktak, luatnak taktak hi tuan ah a hmu kho ding kan si ti kha kum li kan kal chung ah hin fiang tuk in a lang cang. Cucaah cun a cuti ne a khati ne ti ah khan buai ti loin nihin ah kan mipi nih harnak an tuarnak chung vialte ah kan ralkap hna zeitluk in dah an tem an tuar zeitluk in dah thi le hnai a tam cang hi ah hin maw kan kut kan i si ah le cawl ko hna seh kan ti lai cucaah cun a zei paoh si zong ah kan mipi hna nan kut van samh ko u kanmah zong kan samh ve lai Atu Dr. Bawi si zongah keimah zong kan samh ve cio lai. Cucu kan dihlak in kut samh hna usih. Cucu lawnglawng ah cun nan fiang dihmi kan dothlennak hi tuan ah kan lim lai ti kha kan dihlak in kan theihmi ciami chungah khan ka von nolh ṭhan. Dr. Bawi mah vial cu si rih seh. Si, si, rak kan theihthiam u law tuzan hi kan sawm taktak mi hna kha line ruangah an van thu kho lo le kanmah kanmah hi kan i ṭhuan thluahmah rih ko lai le kha an luh khawh lo sa si si le kan donghnak kha kan phan te ko lai. Le si comment zong kha ka van rel pah tlawmpal le politic kha Politic hi hna hnok ngai. Politic dothlennak timi hi a donghnak a surlu a fimtawl tu politic ṭhami um lo si ahcun dothlennak hi i thah puai bak khi si. I thah puai bak si. Cuahcun zei bantuk dothlennak hmanh hi duh ding si lo. Kan ah khan cun zeiti paoh khin a chia bikmi uknak zong kan uk ko selaw a ṭha deuh. I dothlennak a dih tikah a kan funtom khotu politic cu a um hrimhrim kha a hau. Cucu atu ahcun hei chim ko ahcun atu i NUG ti bantuk tuan deuh ah khan cun ICNCC a hnu ah Chinland Council kan ti atu CNC na van ti i hi zong hi dothlennak cu dothlennak cu a boruak kha Biuha kha an thlen lengmang bantukin hi bantuk zong i thlen lengmang kha a hau ko. I cucaah cun hi bantuk zong hi kei cu keimah pumpak hna cu kei cu ka buai lo. Dothlenak cu pei si fom cu a herh ning bakin ki ralhrang lei nih biuha an thlen bantukin kan politic zong si ah raldoh ning zong thlen lengmang a hau i khakha mipi kan ṭanrual khawh deuh ning cang le lung a rual khawh deuh ning cang le thazaang kan chuah khawh deuh ning lam cu an kawl peng kha a hau i cuti theng khati theng a rak si hrimhrim lo ti i ruah kha cu dothlennak he cun a kal thiam lomi khi si. Cucaah cun hi kan kan dothlennak boruak zong hi ṭha tein hnunghmai harzia zong hi thiam hna usih law atu Falam an au cuahmah ko. Hi kan kan thok hlan an au thaw an au cuahmah mi zong kha ka theih kan ngaih ve ko. Zan chiar te ke zong an au mi an bia ka ngaih ve ko. Tunai te kan ral Falam an au cuahmah mi tu an au cuahmah mi ralkap pakhat nih a chimmi bia van van tenh ta ve ning law mi cheukhat nih atu zeidah nan phak cang ti tikah hin i tim lam sasai lo in maw ral he nan doh ziah mipi le khuapi harnak men nan chuahpi ko lai lo maw ti zong nan kan ti i si kannih cu Timh, i timh cikcek thlunak khawhnak hnga nu dothlennak cu i timh cikcek thlu khawh phung khi a si lo. Zeitik zei bantuk vawleicung dothlennak vialte hi ṭha tein cozah tling bantukin timhlamnak a nei kho balmi khi an rak si bal lo. Vawleicung dothlennak vialte atu bantuk i i timlam huaha lo kho lo i a tlacop i rak kalmi cio i rak como te i rak teimi cio khi dothlennak America zong si ko kadang kadang vawlei cung ram ṭha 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 dothlennak cun rak tuah cio mi khi si mipi tu kha an lungfim i he tiah a sining hoih khan an dirpi hna an ṭanpi hna i a donghnak ahcun teinak an hmuh i ramchia kha si dingmi kha ram ṭha ṭha ai chuah. South Korea le South Korea le North Korea khi zoh hna usih. North Korea khi a felmi dothlennak si khi a theipar si khi. South Korea khi an rak tuar taktak ve. I atu ah khi mipi mipi nih teimi dothlennak a si khi. Cucaah cun South Korea nih khin Kawlram hna hi a kan theihthiam ngai cu, a kan dirpi ngai cu atu ah khin a ruang cu khi kan tonmi khi ai khat kan tonmi bantuk an rak ton ve caah khan si. North Korea khi a felmi dothlennak cu mah khi bantuk khi, khi a si i cucaah cun Ningcang tein kan i tim la le ral kan doh la kan tei la timi hi dothlennak ah hin a rak a um bal lo khoika dothlennak hmanh a um bal lo. Cucaah atu ah kan nih kan Kawlram pum siseh kanmah Chinmi zawn siseh dothlennak hi a vuivai duhmi hrang le mi midang soisel duhmi hrang ah khan cun duh chung in vuivai awk le soisel awk kha a tampi ko. Asinain kha bantuk leinak khan he ti thazaang i pek he ti i thazaang chuah cio. Kei cu ka policy a hram thok tein vaurawng kan thok ka tein ka dir ka au hnawh chan cem le ka ṭhut hnawh chan cem cu mipi kan dihlak tein hohmanh minung ruahnak a kengmi paohpaoh Minung cu Pathian muisam a kengmi kan si i saram nih hin Pathian muisam an keng lo. Minung cu Pathian muisam a kengmi kan si i Pathian muisam ka keng ko a timi minung paohpaoh nih cun hi kan dothlennak hnga caah hin i chim ve awk tlak in thlanmual zong i liampi ve awk tlak in tuahmi nehnang nei u sih, nei u. Na neih lo a si ahcun na thih tikah hawi thih na thi lai lo i na thlan zong kha hawi thlan sinah vui ngam a si lai lo i pastor te na ruak an voi tikah vawlei in sermi vawlei a kir ṭhan an ti zong khan nang na taksa kha vawlei ah kir ṭhan kho ti lai lo. Plastic bantuk khairiat bantuk ah khan nai cang lai. Cun na vawlei ah pei ṭha tein na tuah hnga dingmi na tuah ta lo cu vawlei nih a kan fialmi rian bak si. Chan khat a chuakmi minung cio cio phung phungchimtu a ngan paruk pathum chuang kan hmu ko khi. Hi bantuk caan i i a cawlcang lomi cu an ruak kan rak chuak hna a ṭha deuh timi kha mah kha si. Ngai ti Bible bak ai ṭialmi si cu. Cucaah cun hi tluk in kan ram nih a tuar kan miphun nih a tuar lio i a tuar caan i i chim ve awk tlak i cu ka tuah ve kha ka tuah ve dakaw timi chim awk a nei lomi kha cu minung hawi sinah mit au ngam ding kan si lo. Minung hawi capo an saihmi zong an i ngam ve ding zong kan si lo. Minung hawi an tlonlennak ah duhsalam a va tlong leng ngam ding zong kan si lo. Cucu i thei bak hna u sih. Vawleicung cu atu ah politic cu hmuh ning ruah ning wadah a tam tuk ko. Atu America zong ram ṭha cem ka ti hmanh ah Democrat le Republic karlak ah a buai cu kan hmuh dih ko. Kha kha si ko. Asinain mah kha mah mah hi dirhmun hi le atu bantuk revolution timi dothlennak cu a hmual kha ai dang rih ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kannih kan tonmi cu hrial awk ṭha bak lomi khi si. kianh awk ṭha bak lomi khi si. Nai ton ahcun na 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 ton ning bak khan na ton ve hrim hau thazaang na chuah ve hrim hau. Cucaah cun hrial hlah usih law thazaang kha chuah cio hna usih. Kan dothlennak hi thazaang kan chuah cio lo si ahcun a sung khaan he ai khat. A sung ka khan, a sung khang usih ti a hrihtu na si lo si ahcun phundang chim ahcun Pathian muisam a kengmi minung na si ko si ahcun thazaang chuah peng rih, cawl peng rih. Tun tuan ka chim cang. Keimah mi hmuh kutdong ah keimah ka pawngkam ngam ah hin hawi hawi bantukin rian a ṭuan kho lo cemmi minung leikap cun tahfung in cun hawi a tluk lo cemmi ti ko ning asinain ani cu thla cam bak Pathian ai bochan le cun hohmanh kan tluk lo tangka a thawh peng a ti khawh tuk tangka a thawh peng cucu model pakhat ka nei atu ka chim cang kha kha bantuk kha kan herh tu hin kha bantuk kan si ahcun hi dothlennak hi kan tei hrimhrim lai ti hi zakhat chung zakhat chim ngam si asinain midang rin in midang rin in midang kut in rul a tlaimi midang chiatnak le midang tlamtlinlonak lawng khi thei ngai hngal ngai fim cu ngai bantuk i a chim a rel au kho pawl kha cu sunghruai bong chiattertu bong a chia bong chiat timi cu hi kan thei ko sunghruai bong chia nan si kan si ti kha i hngal hna usih ka pu muai nong lut le nong lut kho pu van he cun ceilak kan phomh cang le nangmah caan ka in pek. A si ka siseh vai ah ka van ti hram hram ka van ti hram hram i nanmah hawl lawng nan van ṭhut mi kha ka siarem lo ngai ve i ṭha i tuzaan hi a zaan khatnak tlang atu i Falam khuapi dirhkamhnak kan hon ti kan hon aunak kha a si. Mi tampi comment tete kan hon zoh kan hon rel tikah si nan thinlung ummi tete nan hon chim cio i kha kha nan chim lai timi kha kan ruah ciami si. Kanmah le Facebook page i ca kan tarmi te zongah comment tampi nan hon ṭialmi te kan hmuh tikah a chia si zongah a ṭha si zongah a um lai ti kha kan ruah ciami kan ruah ciami te kha si. Asinain zei ruangah dah tutan ah Vaurawng nih Falam khuapi dirhkamhnak tiah kan hon tlang kan hon au kan ti ahcun caan saupi khuaruahnak kan nei peng ve. I thil hi a zeimaw caan ahcun kanmah nih kan duh bak lomi zong hi midang caah a ṭha a si ahcun thil ṭha chuahnak ding si ahcun duh kha a hau ve. I cucu mi duhmi kha i hrawm khawh a hau ve tinak si. Vawleicung i kan nun chungah hin kanmah duh ning lawng in nun awk a rak ṭha lo timi kha tutan ah hin hawihlan te van langhter kha ka hon duhmi si. Mah duh ning paoh in vawleicung ah keimah ka duh ning in ka family ka chungkhar hmanh ah ka nung kho lo. Nun awk a rak ṭha lo. Family innchungkhur khar duh ning tete zong kha zoh pah ve, zulh pah ve, ti piak pah ve kha a hau. Kha ve bantuk in khan minung sin i kan tlonlen tikah kan minung hawi nih duhmi thil le sining i hrawm khawh hi a rak biapi taktakmi kha si. Le mi tampi midang sining kan i hrawm khawh lo ruangah kan i sukkhaknak thil a tampi. Le cucaah cun tutan ah Vaurawng ah atu bantukin kan hon Falam khuapi dirkamhnak kan hon ti tikah hin ngeih a khua hi fakpin kan miphun dirhmun kan ruah tikah kan ngaihchiatnak hi a tam tuk Vaurawng team hi. CJDC chan lio in CJDC dir hlan deuh in tlang kan au cang. Kan dothlennak a van i thawh mipi dothlennak Khuapau dothlennak a van i thawk bak in tlang kan au colh i a hmasa bik kan si. Lamhruaitu kan si Vaurawng hi tlang aunak lei ah. Mipi sinah crusade nationalism a luh khawh nakhnga ding caah crusade kan tuah lai kan ti. Kan ngol lai timi thinlung put kan rak nei. Thla hnih hrawng kan au ah. Van ralvennak timi tlang kan au. Cu kan au dih ahcun kan ngol lai timi thinlung put kan nei. Asinain kan miphun nih nationalism an neih khawh nakhnga ding caah biatak tein crusade thla thum chung tuah tuah usih kan ti. Zan fate hrelh loin thla thum chung kan au lai i cu nih cun kan miphun lakah zei bantuk dah fa a hrin timi kan zoh lai. Cutin pehzulh awk a si si le kan pehzulh lai, pehzulh lo awk a si si le kan ngol lai kan ti. Le cucaah cun Zan fate zarhpi zan he zarhte zan he i din lo bak in thla thum chung nationalism a um khawh nakhnga ding caah crusade kha Vaurawng nih kan rak tuah i cu thla thum chung kan aumi nih cun kan mipi kha nationalism lei le kan miphun dothlennak ah mit a au bal lomi zong kha an hon au a fiang bal lomi zong kha a hon fiangmi tampi Vaurawng tlang hmun hrimhrim ah tehte a khanmi tampi an um. Vaurawng in biatak te tlang nan au hnu miphun dawtnak ka thei timi hi biaknak lei crusade le camping an tuah i Pathian dawtnak theimi bantukin tehte khanmi an um bantuk hin tehte khanmi hi tampi an um. Phone zong in a kan chimmi tampi an um. Cu tluk in cun a hramthok lio i kan rak cawlcangh hmasa nak kha ka van langhter ta duh nak a ruang cu nihin ni thil hi kan cuanh lengmang ve tikah lungrual te kan um lio le kan aw aa khah lio le hmunkhat i rian kan ṭuanṭi lio caan dirhmun kha kan mitthlam ah kan cuanter tawn tikah ngeih zong hi a chia lung a hno tawn. Nihin ni kan dirhmun kan zoh tikah hin ahohmanh nih kan duhmi thil a si lo nain kan duh lo taktakmi chungah kan kal cio. Le nihin ni kan dothlennak kan zoh tikah kan ralkap ṭha ṭha nunnak tam tuk a liam cang. Hliamtuarmi an tam tuk cang. Zei ruangah dah zarhkhat chung vaurawng meeting kan tuah ti ahcun hliamtuarmi kong kan ruangah a bik si. Hliamtuarmi zohkhenhnak dingah piahtana tampi kan ton cang. Kutke bunh dingmi kong ah piahtana tampi kan ton cang tikah zarhkhat chung bak meeting kan tuah. Neh hnu ah zeidah thil a cang timi kan van in thanh ṭhan te hna lai. Le nihin ni ah kan dothlennak ah nunnak thap i rian a ṭuanmi tampi lakah politician, naingai tama pawl, chimrel a thiammi, miphun le ram daw taktak lomi, sinak a dawmi, ṭhutnak a dawmi minung tampi an i rolh ve. Cu hna nih cun nihin ni ah kan dothlennak ah rawhralnak tampi a chuak a chuahter. Mi cheukhat hruaitu cu kanmah kan thih lo ahcun midang an thih zongah a poi lo tiin rianṭuanmi tampi an um ve. Le nihin ni kan dothlennak kan zoh tikah kha bantukin hi kan dothlennak ah miphun dawtnak taktak nei lo nationalism nei loin kan ram le kan miphun zawnruahnak taktak nei loin anmah ṭhutnak le anmah ṭang ka huihnak thinlung put a neimi politician pawl, ngai tama pawl, a khui tama pawl tampi an i tel ve tikah cu hna ruangah cun nihin ni ah kan miphun lakah i ṭhenhmalnak fak tuk in a hon chuak. Cucu khoika cu hna pawl cu khoika dah an um kan ti ahcun a bu kip ah hin an um. A group kip ah an um. A phuai kip ah an um. Cucucu kan mipi nih kan theih ding a si. Cu hna pawl ruahnak nih cun kan miphun dothlennak ah lungrual lonak a lam kip in an chuahpi i nihin ni ah fak taktak in kan miphun nih kan tuar. Zeitluk in dah saduh kan thah ciomi ah kan miphun nih lungrual tein nihin ni kan ral hi do usih law zeitluk dah kan ṭhawn lai, kan cah lai timi kan saduh kan that cio, kan au cio. Asinain ahohmanh nih kan tuah khawh lo. Ahohmanh nih kan ti kho lo. A duh dihmi kan si nain kan tuah kho lo. Zei ruang dah kan duh dih nain lungrualnak kan ser khawh lo timi um. Cucaah cun nihin ni kan miphun tuanbia hi zoh tikah hin thaizing kiptu ah kan phak dingmi atu kan dirhmun kan sining kan zia kan ṭhinh cio lo i remnak le ṭhatnak le dawtnak in khua kan khan cio lo ahcun hmailei i a cang dingmi thil mitthlam suai ah hin nannih nan ṭhawng ai kannih kan der ai tiin tuanbia dih lai lo. A dih kho ding si lo. Ṭih a nung tukmi dirhmun ah kan phan. Cucaah cun nihin ni ah hin a si khawh chung in kan miphun lungrualnak ah miphun hmunkhat i rian kan ṭuan khawhnak hmunhma ah thazaang kan chuah ṭhan a hau. Kan ṭan a hau. Mithmai i zoh caan zong si ti lo. Ani khi peih ṭhawng ka re thiam ti bantuk a ṭhin ci lio khi a ṭhin ci ding zong khi si hlei ti lo. Miphun huap a si. Le cucaah cun zeidah kan miphun i kan herh bik, zeidah a ṭha bik lai timi kha kan kalpi cio a hau. Cucaah cun a rauh Ni naite ah CNC CC le CB lei nih ICNCC le CC lei nih an tawlrelmi CNC kha nan hon hmuh i lungrualnak ding caah mah hihi ṭha tein ka chim lai. A si khawh si khawh lo zongah si khawhnak ding in tuah a hau. Mi tampi nih zeihmanh si hlei lai lo cutin khatin si lai lo tiah kan ti nain a si hlei lai lo mi ah khan dirhmun kan chiah ding si lo. Kan siter khawh a hau. A siter kho ding kha kanmah kan si cu. Kanmah miphun kan si cu. Midang ta si lo cu. Lungrualnak a sertu hi kanmah kan si cu. Cu nih cun kan ti kho hnga ma ti kho lo ti hrawng hrang ah buai khi midang nih va serpiakmi ko ah khin a cang. Lungrualnak ser hi kanmah nih kan ser dingmi si. Midang nih ti piak dingmi si lo. Lungrual a herhmi hi kanmah kan si. Midang an si lo. Rem a herhmi hi kanmah le kanmah kan si. Midang an si lo ti kha i fian a hau. Le cucaah cun CNC hi a si khawh chungin a dir khawh nakhnga ding caah thla zong rak cam cio u. Hihi capo ah rel hlah u, a sawsawh si lo. Thil hme tuai si lo. Kan herh bikmi thil pakhat zong si. A biapi bikmi thil pakhat zong si. Le cucaah cun tu zan ah mipi sinah a donghnak le van chim ka duhmi cu kan thinlung chungah policy ah kan rem lomi le kan ei khawh ve lomi le kan cohlan khawh lomi a um cio ko lai. Asinain kha policy kha remnak le daihnak sernak caah keimah policy keimah tuahmi timi theng in keimah duhmi keimah pommi theng tiin i tlaih awk a ṭha ti lo. Remnak ser kan duh taktak ahcun midang duhnak kan i hrawmpi ve khawh a hau. Midang kan cohlan khawh ve hna a hau. Midang zong nih an kan cohlan khawh ve a hau. Cucaah cun battak tein kan miphun lungrualnak lei ah kar kan hlang lai, hmai kan kal lai. Lungrualnak ser a duhmi paoh, miphun ca ṭhatnak khua a khangmi paoh kan dirkamh hna lai, kan aupi hna lai, kan ṭhutpi hna lai. Cucucu ṭhatnak a duhmi paoh nih kan i tinh dingmi si. Cucaah mipi hna, Falam khuapi hi tluk in a ṭep a ṭian ve. Hi tluk in mitthli a luang, thisen a luang ve. Midang an si lo. Kanmah unau te miphun phun khat kan si. Hlan lio ah kan ngakchiat lio ah khuakhat khuate tete ah kan um tikah khuakhat le khuakhat kan thih tikah khuakhat thih lonak a si tikah khuakhat nih zual an ko i ruak humh dingin khua khuadang ah thawng an rak kan thanh. Khuapi tein a kal kho paoh khuapawng khuaching chan ruak humh ah rak i thawh si. Ruak thlah an si. Thlan caw ah va thawh va bawmh si. Zia kha vialte kanmah le kanmah kan i dawtnak le kan i thleihcannak le kan miphun nih phung le lam kan neihmi i dawtnak vialte te i pehtlaihnak vialte te nihin ni ralhrang pa ruangah hin zeicahdah kanmah le kanmah kan i doh lai? Zeicahdah kanmah le kanmah kan i ral lai? Kan dohmi kan ralmi cu ralhrang hi an si ko cu. Anmah ralhrang ruangah zeicahdah kanmah le kanmah kan i rem khawh lai lo? Ṭha tein a zeimaw caan ah minung hi palhnak a ngeimi lawngte kan si ko. Khuaruahnak a palh khomi lawngte kan si ko. Asinain kan palh ahcun kan palh a ti ngam ding kha kan si. Cucaah nihin ni kan dothlennak ah politician vialte, ruahnak ṭhalo vialte, ṭhutnak le sinak le dirhmun caah dothlennak a tuahmi vialte, mi zei hruaitu nan si zongah dothlennak hmunhma in kei cu kaa tlak lo dothlennak hmunhma ah ti hi kan thinlung put si awk si. Miphun dawtnak le ram dawtnak he lawng in hi dothlennak khuapau dothlennak hi tuah khawh a si. Ṭhutnak ca a si lo, sinak ca a si lo, ahohmanh pawcawmnak ca zong a si lo. Mi kan miphun le kan ram nih zalennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le Kawlram pumpi nih zalennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nihin ni ah dothlennak kan tuahmi hi a si. Kan tuahnak a ruang kan i fian a hau. Cucaah cun dothlennak tuah lio ah hruaitu vialte nih midang nih upatnak pek ding le bawi ti bantuk phun in hlan lio ah kan ngakchit lio ah kan hmanmi anih cu bawi hei ti hrawnghrang phun i kan ruahmi thinlung put kha bantuk thinlung put kha midang sinin ka hmuh lai timi le ka ruat hna seh timi thinlung put neih lo a biapi. Cucaah cun kanmah nih hin zeipi kan tuah kho lo, kan i theih, kan hngalh. Asinain kan miphun le kan sining kan ruah lengmang tikah, kan zoh lengmang ve tikah lungrualnak le ṭhatnak paoh ah kan i hrawm a hau, kan kal a hau. Thil ṭha a tuahmi paoh kan dirpi hna a hau timi kan i fiang. Kan miphun lungrualnak ah aho an si zongah kha thleidannak nei loin kanmah le kanmah kan i dawt khawh nakhnga ding caah biatak tein kan ṭang ve lai timi thinlung put kan nei. Cucaah cun tuzan ah a rak zohtu mizapi biatak tein thaizan lei in kan han au ṭhan cang lai i Falam khuapi hi tluk i Falam khuapi nih a temtuar vemi hi kan zoh sawh ko lai mu. Zeite tal in kan unau, kan chuakṭi kan u kan nau, kan miphun hawi a simi innchungkhur khar ah kan fale nih nawl an ngeih lo zongah zei bantukin chim an ngeih lo zongah an tihal le an rawlṭam taktak, an thi le an lo taktak nu le pa nih hodah fale a sian bal hna. Cu bantuk thinlung put in cun kan miphun chungah fak tuk in thleidannak a um lo nakhnga ding caah ṭangrual ṭhan hna usih law aho cio paoh dawtnak le remnak in kan miphun dothlennak kan miphun i zalennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hmunkhat ah rian ṭuanṭi ṭhan kho usih i bawm ko hna usih ti kha hawi hlan tuzan ah ka van au duh ve mi siseh law timhtuahnak zong ka nei ve lo i ruah lo pin ka lut kho ti lai ding zong khi ka ruat lo i cu vial cu ka chim khawh tawk seh Dr. Boy ka lawm. Seh kan i lawm. Si tuzan hi phunphun in khin ai sual san mi khin um. Tukforhnak a tam ngai. A lut dingmi zong kha rilrem lonak an van nei. Cun luh ai timi zong an lut kho lo. Le cu ruangah kanmah vial hi tihin kan atu hnu zong hin an van lut khomi zong an um kho men. Le an luh khawh si si le ṭha an luh khawh lo si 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 le tihin kan kal te ko le kan dong te ko lai i hi meikaunak bantuk hram an thawknak bantuk a si i atu lio ah ralhrang dohnak lei ah biatak tein ti thawngpang a thang cemmi kha cu kan dirkamh hrimhrim hna a hau i kan hnu te ah khan KKG zong kha kan dirkamh ko. Cucun atu hi Falam zawn ah hin a hong chuak i hihi kan i vaurawng hi cu a tlangpi in kan dothlennak ah kan kanmah kan lung kan ruahnak a phak tawk tiang khin a biapitnak cem paoh kha i zawn hnawh thluahmah i au pengmi kha kan si ko i kan hramthok tein tu tiang hi a kan zoh pengmi khan cun nan theih ko lai a fiang dihmi kha si ko atu zong cu a politic kongkau hi kan i kan i buaipi tuk mi si lo ralhrang doh bak tu hi number one ah kan i cu kan i hmaithlak deuh mi kha si i politic lei a tuaktan deuh mi nih khan cun he chatiah ki bia zong kha tam kho soisel zong kha tam kho anan kan i cu politic kha kan focus lo politic hi cu dothlennak tei tik hnu i biatak te i a buai dingmi tu khi si i sathah hlan chawl phah ti bantukin a chawl phah le kap rak buai i a sa man thak khawh ṭung lo ah khan cun zeidah a sullam nei cun khi a politic kha cu a hau cu hau ve hrimhrim Politic funtomtu um lo dothlennak tuah cu i thah puai bak ka si ko. Ai that kho paoh i thah. Hlan lio kan pi kan pu chan i i cu ral tho e kha ral tho e rak ti i a khua le khua an rak i doh bantuk nak hmanh a zual deuh dingmi kan si. Cucaah cun politics cu a biapi tuk ko bu ah khan i teinak tu hi a biapi deuh ti hi atu lio kan dothlennak ah kan nih nih kan dirkamh kan dirpi deuhmi si i lungthiang tein thazaang a van chuahmi common sense a neimi thazaang a van chuah lengmangmi pawl hi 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 vaurawng a kan dirkamh cemtu le kan thazaang cem cu nan si ko. Le kan i lawm le update tete kan van tuah ta lai le Pu Van nangmah van tuah awk na nei na nei maw nih an van tuah ta law. Hello. Uh, Falam khuapi dirkamnak ah Salai V. K. Ling nih dollar 100 kha kan kut beng ko sih. Nangmah bak si. Si, a voi khatnak a si rih i a si awk si ko. Cun pakhat te ka van peh ta la aw, vai ah kan dih pah deng ko cang lai i. Tuzaan hiti kan van au tikah hin comment ah he tiah khan nan lung ummi kha nan van ṭial i van ṭial ko u. Atu hika a ṭhumi zongah Dr. Bawi nih comment chia ṭial hlah u a ti. Kei cu van ṭial ko u, comment chia zong kha ṭial ko u. Amah belte comment chia ti tikah khin zoh awk tlak lo uh, personal hna a hnursuangmi ti bantuk tu khi uh, ai dawh cah lomi khi si i cu lo i na lung ummi kha cu van ṭial ko ti kha kei ka hmuh ning si ve le zeicahtiah cun kan lung ummi kan ruat tuk cio atu kan dothlennak hi kan dihlak in dawh kan ruah hna cu fak tuk in kan ruat cio. Cucaah cun kan lung ummi te kha hi bantuk kong ceih caan tal i comment hna i kan van ṭial ve ah khin kan thinlung kan retheih zong khi a caan caan ah cun a hong dam deuh. Retheih zong khi a van kan chawngtu ngai ah khin a van i cang tawn i cucaah cun na lung ummi te kha comment khan ṭial ko law kha bu khan a ṭial lawng ṭial hlah van ruat chih na ṭial hnu ah khan van ruat chih law cucucun pek ding le pek lo ding kha nangmah tein biakhiahnak i thlehnak kha i tuah te ti kha ka van in sawm hna siseh kha. Na bia cu nungak helh phunphai van lak ahcun comment chia ṭial mi nih khan cun cei lak in thawh u ti si ko cu. Cawi u ti si ko cu. Comment chia ṭial mi popo nih khan cun uak nawn kan van thawh u ti si ko. Pu Van bia kha. Le si. Ah ka hin update ding te ka van tuah lai. Uh, Pu Cung Chin Keiraw uh, Pu Cung Chin hi a hramthawk tein kan dothlennak caah hin a lung a kut a tawi bal lomi amah lawng cun salon a pawngkam zong kha a van hrih van hawh peng i van thawh pengmi si i vaurawng ca zong thazaang taktak si anmah bantuk minung hi kan dothlennak ahcun kan herh bakmi hna an si ko tuan zong dollar 50 Falam dirkamnak caah van thawh kan i lawm tuk. Cucun Reverend uh, Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun ani hi cu si kan pa bik kho paoh nih kan theih dihmi si. Vaurawng ah uh, pastor vialte lak zongah hin a min kan theih pengmi si i tlang kan aunak kip ah a lung a kut uh, a samh zungzal mi si. Tuan dollar 100 a van thawh ṭhan uh, kan i lawm tuk. Cucun uh, Pu Thawng Ṭha Peng ka thawh cang ko nain vaurawng tlang nan au mi hlam zong van thawh ṭhan ka van thawh ṭhan a ti dollar 100 Falam dirkamnak caah khan atu hi anmah cheukhat cu Falam anmah tlang aunak tu zong an au cuahmah ko cu keimah zong khan ka rak thawh ve cu cucun midang tete khi a siarem lomi kha a van thawhmi tam cun si lo minung pathum pali hrawng an si kha kha ka kuat piak hna anmah sinah khan le kha bantuk lungput te kha ka uar ngaimi si le keimah pumpak zong anmah sinah khan ka thawh ve le atu thawngṭha peng zong hi anmah Falam sinah kan ka thawh cang ko nain ka van i nolh ṭhan nanmah sinah a ti dawr 100 a van thawh ṭhan kan i lawm taktak cun Pu Chan Tin Hmung Lungding Falam dirkamnak caah dawr 100 ani zong hi vaurawng ah a min kan theih pengmi kha si. thawh pengmi thazaang chuah pengmi si cung kan i lawm tuk. Cun Pu Khua Kil hika kanmah innpa te kanmah pawng mi si ani zong hi a van thawh lengmang mi si. Vaurawng kan thawk ka in tu tiang dollar 40 a van thawh. Cun Par Dim ani Kentucky i a ummi si nai hrawnghrang deuh hin si nikum hrawnghrang kan si. Voikhat hmanh hrelh lo i van thawh pengmi na si fawn. Na cung kan lawm tuk dollar 50. Cun Robert Mang Robert Mang fang hnih si ko ka ti. Falam laknak ca a si. Fang hnih zong a biapi tuk tuah hin mu. Fang khat cio thawh zong hi hi vialte minung nih hin ramleng chuakmi minung hi a ting kan tling cu atu ah hin kan fang khat cio thawh cu dawr ting khat a tling cu ting khat nih cun ting khat cio thawh nih hin cun tam tuk rian a ṭuan khawh cu. Atu ahcun a poinak cu minung tlawm tuk lawng nih khan kan thawh tawn le tam nawn pipi kan thawh tawn ko nain cu tluk cun hmual a nei kho lo. Cucaah cun kei cu ka chim lengmang mi cu minung pahra nih zakhat cio kan thawhmi khi minung zakhat nih fanghra cio an thawhmi hi ai zat nain minung zakhat nih fanghra cio kan thawhmi hi a ṭhawng deuh tuk a let tam tuk in a ṭhawng deuh ka ti ka chim pengmi ka si. Cucu vauruang zong kan au hnawhchanmi si i kan dihlak tein cawl hna usih, ahohmanh rinh hna hlah usih, mi kut rul tlaih hmang hna hlah usih. Dothlennak pei si cu, dothlennak cu midang rinh phung si lo. Mah bak nih tuahmi dothlennak khi a si ding mi khi a si i cucu dothlennak timi cu si. Midang bawmh hmanh hi i nautat ding si. Tuluk nih hong kan bawm seh, UN nih hong kan bawm seh ti zong hi ngai den duh ding zong si lo. Kanmah bak nih dothlennak cu kan tuah lai. Nan kut i tel hlah seh. A hnu ah nan kan holh chuah sual lai. Abraham ma si kha Bible ah khan ka van chinchiah deuh bak lo. Khi kanmah kut in nan ti sual lai ti a rak duh lo a rak duh bak lo kha. Bible chung kan hmuh ko kha ka bantuk kha a si cu dothlennak timi cu mi nih a hnu an kan holh chuah sual lai ti an phang le dothlennak bantuk phunphai in cun midang bawmh hmanh an duh bak lo pasal patling lungput a neimi nih cun anmah bak nih an thawh i anmah kut bak in ral an tuk i an doh i an tei i cucu ram an ser. Cu kha bantuk kha Pathian zong nih minung hi a kan thiah ciomi, a kan khinh ciomi rian a si. Cucaah cun kha bantuk lungthin pical kha kannih Chinmi, Laimi ai ti vemi, min ai chal kho vemi sinak ding ahcun khakha kan herh. Cucaah cun lungthin pical deuh neih khawh khi zuam hna usih law thazaang van chuah cio hna usih. Cun Van Ceu timi min a lut dawr zakhat a rak lut dih. Hi zong hi kai sual dak maw? Dawr zakhat a rak lut kha vial kha update ka van tuah khawh mi si i kutbengnak lawmnak van pat ta hna usih. Le ci a donghnak cio kan van chim hlan deuh bak ah khan ka lung um biate tlawmpal te ka van chim ta ve rih ko lai i Zeidah si ti ahcun atu kan dothlennak kan phaknak kan atu na kan phaknak hi khoika dah kan phak timi zawn te hi ka hmuh ning van chim ta ka duh. I dothlennak kei cu hi can can kan rau lai ti ka rak ruat bak lo. Dothlennak zong hi tu hi ka duh bak lo dothlennak cu a har tuk mi si caah kei cu a si khawh chung hrial ka rak duh asinain an thok cang caah khan kan ton cang caah khan tei lawlaw ding khan kar hlan kha a hau cang i kha hrawnghrang ah khan CDM a rak tuah hmasa cemmi Bu Hmu Lin Hte Aung timi si ma kha kha kai palh sual dak maw a rak chimmi bia ka rak ngai pah lengmang ka rak ngai lengmang kana pawl bia ka rak ngai peng a rak chimmi cu hriamnam bak in a di dong tiang i tei tiang bak kan i phomh lai ti an cun Khua vialte hi vutcam ah a cang dih lai i ralhrang pawl thlachiat ruatmi an si lo. Zeitluk inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha zong hi vutcam ah an canter dih ta ko lai. Anmah sungh dingnak cha khan cun thlachiat a ruat dingmi, mi a kian dingmi an si lo. Amah belte mipi hi kan ṭan rual kan lung ai rual a si ahcun CDM an tuah viar lai i Cu tik cucun fawi tein kan ram hi ai thleng kho. Tahchunhnak ah lo kan thing thing kan hau. Thing kan hau tikah chiang a chiang nawnmi lebang ah cun a hnulei in hreitlung in voi thum voi li kan tuk a pur ko cu. A dongh tiang khin tuk hau lo cu. Khi bantuk khin mipi nih hin uknak a ṭha lo ti kan theih tuk cang. Cucaah mipi hi kan van cawl dih a si ahcun fak tuk i hriam hman hlan ah hin kan dothlennak kan rampi hi ai thleng kho ti khi a rak chim i cucu kei zong nih ka rak zumh bak ve. Fak tuk doh hau lo mipi hi kan ṭang dih lai i kan cawl dih lai i vei ralhrang lei hi a luban taktak a simi pawl minung pakua hra te khi an tang lai i zeimaw tin lam an i kawl te lai i kan dothlennak kan tei te ko lai ti hi ka rak ruah ning ka rak zumh ve ning bak si. Cucu fiang tein ka zumhnak ka rak ruah hmun ning ka chim. Hi can can rau ding hman ka rak ruat bak lo. Atu kan hi can kan man rau cang le atu kan dir hmun ah hin mipi hi kan cawl hnga ding tluk bak in kan cawl lo le cu tikah cun Lin The Aung Buhmu Lin The Aung rak chimmi a dongh tiang bak i thing kan tan i a cik i kan cik thlu hlan lo tuk peng hauh bantuk bak khin kan hriamnam ei cikcek tiang bak i tuk ding ah khan cun kan ram a rawk cikcek lai i kan pasal ṭha hna i tam tuk an thi lai i tam tuk an i hliam lai i cu hnu ah cun teinak kan kan va hmuh te hnga i cucu a phu maw a phu maw khua le ram vialte vutcam ai can dih kan pasal ṭha hna fanu ṭha ṭha fapa ṭha ṭha hna an nunnak a liam dih thlu hnu ai hei tei cu anmah an um ti lo hnu ah zei teinak hme kan i lawmh ti lai ti tiang ruah awk khin a um. Le cucaah cun mipi khua ruat hna usih hi tiang kan phan cang. Kan dihlak te i biatak thlak deuh i a hramthok hrawnghrang lungput bantuk i kan cawl rih ko lo a si ahcun kan dothlennak hi ruah a phu tu hin cucu kei kei keimah pumpak ka hmuh ning bak si. Mipi bia le holh lawng tam cu i khai ti khat lei khat lei he chat ti critic thiam ngang wei phan thiam ngang i tangka zong thawh liam lo bantuk hna kan um a si an cun a poi taktak hinak a poi ding mi um lo. Hihi ka phan taktak mi ka ṭih taktak mi zong a si i cucu a phan cuahmah mi zong hi kan lo tu ah hin le cu mipi common sense timi hi nei ko hna usih. Donald Trump le Elon Musk nih atu an, an aupi mi common sense an van ti le common sense a nei lomi a herh lo tuk mi thil a tuahmi vialte an pheuh thluahmah hna le tu ah hin America ram hi tu hi kan i muai cawk lo. Zei thazi kan ton lai ding zei hmanh kan hngal lo. Asinain ram ai sernak ding ah cun hi bantuk hi a um ta hmasa a hau. Lam an remh lai ah khin motor cu kan kal kho lo cu lam hi a rawk ta viar cu. Khi bantuk khin kan ram remhnak ding ah hin zeimawzat cu kan tuar ta cio a hau ko. Tuar ta cio ko an ti le tu hi cuticun thil an kan kalpi le cucu common sense timi hi nei cio hna usih law kan tuah hnga dingmi tuah cio hna usih. Pathian muisam a kengmi minung paohpaoh nih cun lungṭhul loin kan dothlennak ca hin zeital hi san ka tlai ve ko san ka tlai bak lo timi lungput um hlah seh. Khakha cu saram lungput a si. San ka tlai ve ko dakaw kan ti khawh tawk ka ti khawh tawk te ka nei ve ko dakaw timi lungput te he hi a tangmi chungah hin i tel cio hna usih law cu he kha ti loin kan au cuahmah mi a linhsat cemnak a herh cemnak zawn ah hin kut hi sap lengmang ko hna usih thazaang chuah lengmang ko hna usih. Atu Falam dirkamnak ka tlang kan au mi zong ah hin kan dihlak tein kut samh cio thazaang chuah cio khawh i zuam hna usih ti kha ka van chim duhmi si kha kai lawm. Pu Van nangmah caan ka van hoih ṭhan. Ṭha bawi kai lawm. Mah vial kha kei tuzaan ahcun ka chim duhmi cu a tling ko cang. Kan caan van tlai ngai ko cang he. Asi ahcun kha Pum nangmah nih khan na duh bia zong chim la donghnak zong van kan khar piak colh te. Nangmah kut ah absolute in caan kan pek. Ka luh hlan ah vuai nawn in hlah nan rak chim cang te sau pah nan mah hawl lawng nan van ṭhut kha puvan. Ah, zei bantuk a si hmanh ah kan dothlennak khi aho cio paoh nih biapi ah chiah cu kan chiah cio i atu kan ti bantukin rianṭuan zia tu hi kan rak thiam lomi thil hi a rak tam tuk. Rianṭuan ningcang le rianṭuan zia kan rak thiam lo tikah thil a ṭha ko dingmi zong thil a rawkmi a tampi i rian lo rian tiah an rak ti tawnmi kha nihin ni kan dothlennak ah hin rian lo rian zong hi tampi kan nei. Buaibainak piahtana phisin ding vialte te hna hi rian lo rian an rak si. I a hramthok i ṭha te i rianṭuan zia rak thiam ahcun atu bantuk i rian hna hi a rak tlawm dingmi khi si. Le zei bantuk a si hmanh ah donghnak bik ah tawite van chim ta ka duhmi cu thaizan lei ah kan hon au rih lai caah hi Falam khuapi dirhkamhnak caah biatak tein Mipi nih khua rak ruat u. Khua rak ruat cio u. Kanmah cio nih hin ṭhatnak kan zuan hnawh hmasa a hau. Kanmah cio nih hin, keimah nih hin dawtnak ka zuan hnawh hmasa a hau. Thil ṭha chuahnak ding caah keimah hi hawi hlan ah Thil ṭha ka tuah hmasa a hau timi thinlung put nei hna usih. Pathian nih ar kan miphun hi a kan ṭhithruai ko. Hmailei ah thaizing kip tu ah hmunkhat te ah ṭha tein peng le tlang timi min chim lo tein Kawlram chungah Chinram chungah i ṭhithruainak le hmunkhat te ah khuakhan lairelnak kan nei ṭhan te hrimhrim lai. Cu tikah cun nihin ni kan dothlen tuahnak tuahnak ah hin ahohmanh hmai i khah lomi, hmai i khah lonak um lo tein um hram sih ti hi ka duh. Nihin ni mi cheukhat kan thinlung put cu teinak hmanh khi va hmu usih law pengkhat le pengkhat myone pakhat myone le pakhat le pakhat khual aa tlawng ngam lo dingmi chungkhat hriruai umnak zongah zalong tein tlumtla tein khua a sa ngam lo ding myone pakhat le pakhat peng pakhat le pakhat dirhmun zoh tikah cuticun kan um. Le cucaah cun nihin ni kan dothlennak tuahnak ah hin ram a ṭhat tik zongah ahohmanh hmai khah lo ding um lo tein kan thil tuahmi nih hin thil ṭha chuahpi dih seh. Cuti a si lo ahcun ni nikhat kan ram a ṭhat tikah mi cheukhat cu thonginn a phanmi tampi kan um te lai. Hitihin a dih lai tiah maw ruat lai u ci? A dih lai lo. A dih lai lo. Thonginn a phanmi kan um te lai. Kan mui hmanh hmuh duh lomi mipi nih kan mui hmanh hmuh an a kan duh lomi minung zong kan um te kho. Nihin ni ram a dawtu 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 ti i hetchet tiah a aumi pawl hi thinlung tak in a daw lomi paoh ram a ṭhat tikah cun ram a fel tikah cun mipi nih kutdong sawh na si te lai. Hihi a um lai lo te hlah, a um lai, a dih lai lo nai sain. Mi hmai khap lo i ummi kan tampi te lai kan dothlen a dih tikah. Le cucaah cun nihin ni kan dothlennak ah hin hmailei ah ahohmanh i hmai khah lo awk um lo ding tein rianṭuan cio i zuam ko hna usih. Dawtnak le ṭhatnak in kanmah lakah cun um ko usih. Midang kan caah ral a simi kan ral tu cu zeiti awk ṭha? Ral cu pei kan i doh fom cu. Doh lo awk cu an ṭhat ve lo cu teh. Kan doh a hau, kan tei tiang kan kal lai. Asinain kanmah le kanmah tu cu i chir awk um lo tein i dirpi hna usih, i daw hna usih. Hmailei ah kan te kan fa kanmah chan zongah kanmah chan zongah a si ko lai caan saupi rau ti lai lo kan te kan fa chan zongah a si ko lai zeihmanh hmai khah lo ding um lo tein kan tuahsernak nih hin thil ṭha hi chiah ta seh tuanbia hi kan dothlennak ah hin dawh tein ṭial cio ko usih ahohmanh kan tuah sualmi, kan palh sualmi thil a um kho, a liam cia caan ah. Asinain a ra laimi caan tu ahcun kanmah miphun le miphun lakkar ah dawtnak le ṭhatnak in um u sih law ralhrang hna kan dohnak ah kan thazaang hi full in chuah u sih. Cucu cu hopo nih kan i tinhmi siseh. I thaizan le tlang kha kan au ṭhan te hna lai. Mipi nan kut samh dingin tuzan hi thawngthanhnak darkhing kan rak tuk a si. Kan unau hna, kan miphun hawi simi Zingzan thaithawh zanriah hmanh aa hrawng khomi kan innpa Falam khuapi cu a ruak in a um ve ko caah cucu zoh sawh awk a ṭha lo ti kha tuzan ahcun a donghnak bik ka chim duh khawhmi siseh law donghnak ka van tuah colh lai te thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai i mipi hna asiahcun donghnak thlacam ning. Vancung khuami kan biakmi Bawipa kan Pathian, kan miphun nih dothlennak kan tuahnak ah miphun kan dawtnak le ram le miphun zalonnak kan duhnak ruangah minung leikap in kan hmurka in a chuakmi khi bia, kan khurkhuaruahnak, kan khuatuaknak le kan kut kan ke nih a tuahsermi thil nangmah nih na duh lomi a tampi lai. Sihmanhsehlaw kan tuah sualmi vialte kan ngaithiam. Bawipa Pathian, nangmah kan in bochan, nangmah bawmhchanhnak loin kanmah cu ral a tei khotu kan si lo. Cucaah cun a ra laimi caan chungah cun nangmah duh ningin hi kan ral he a dotu kan si khawh nakhnga ding caah raldohnak ah aa telmi vialte, raldohnak ah ṭuanvo a neitu vialte kan dihlak, kan miphun in kan dihlak nangmah ṭihzah buin lung a thiang lomi kan lung kan thianter law Bawipa cuticun nangmah mithmai zoh in kan ral a domi kan siter. Nang nih kan umpi zungzal. Nangmah umpi duh awk in kan nunzia kan sersiam. Nangmah ṭanpi awk tlak in Bawipa nangmah nih zumh awk tlak in kan ser. Thaizan caan ah tlang kan au ṭhan lai. Mipi hna thinlung chungah rianṭuan in bawmh a herhmi bawmhnak thinlung an neih khawh nakhnga ding caah nangmah nih mi thinlung chungah rianṭuan ko. Kan caan na kut chungah kan in ap i thaizan caan ah damte kan i hmuh khawh nakhnga ding caah lam a kan hruaitu nang hung si ko. Thinan a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kha bye bye ko lo, bye bye lo. Thaizan ah Thantlang khua a rak kangh lio ah Thantlang khua ruakhup in Chin khualip khua kip in ruak an rak kan humh, ruak an rak humh. Falam khua hi atu ahcun a ruak humhmi dirhmun ah a phan ve i kan dihlak tein thaizan ah Falam khua caah khan van i thawh cio ti hna usih timi kha kan cah chung kan van cah duh hna.